Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Haray ko Ablaye Lo Balde, o musiɗɗo mon jonno on ɗe kumpite e haala Pulal, jeyaaɗo Fanta Buumaya ka commune urbaine Telimele, tabutuɗo Fanta Buumaya kadi, woni ko ɓatti on ɗo hannde fii ɗe kumpite ɗe feƴƴinten e haala Pulal. Haray mi huurike on, mi weltanike on, mi janni on kadi kala ka wonɗon e aduna on, mi lanndike si hiɗon e jam. Minen ko jam men woni, ka men woni Fanta Buumaya ɗo fewndo ɗo. Haray on yaafoto, en wayrindiri. Ñande woo miɗo etaade wonde mi waawa waɗde journal ngal, ngal ronka yahude, wonde mi ronka waɗde. Mi eto haa mi ronka. Mi eto wonde mi waɗa, saloo yahude. Wonde mi ronka hay waawde waɗude, mbii mi hewti ka fulawaa ɗo. Haray on yaafoto. Ka men woni ɗo, réseau on ɗuuɗa. Ko hakkunde Kula e Gooki e Deemu e Fuya e Bando woni ka men hoɗi ɗo. Ko min e ɗen kulle ɗon ɓuri ɓattondirde ka fulawaa ka men ga. Jemma e ñalorma, mi nanay hito Kula, mi nanay hito Gooki, mi nanay hito Deemu. Haray non, réseau on tabita ka men ɗo, mi yaafinike mon, muraadu moƴƴuru, hiɗon anndi, ko en huuwondirɓe, ko en woowondirɓe, ko en wowtondirɓe kadi. Jooni yahii duuɓi ɗiɗi, ngal journal ɗo, aduna on fof alaa ka ngal alaa ka jenteede. Sago an wonaa yo leetu sakko tulta, kono ko neɗɗo ƴoƴu o kadi, futuro hewa mo e laawol. Haray miɗo yaafini, miɗo weltani on, miɗo jarni on. Haray hannde ko ala 31 ndu lewru porto, 10ɓuru inneteendu octobre, hitaande 2021. Haray ko noogay e kadi, ko 24 ndu lewru ɓale, lebbi men enen julɓe ɓen, lewru tataɓuru ndun e hitaande nden, hitaande 1443. Hara 7 heures on e maanaa 19 heures on feƴƴiri, Fanta Buumaya ka men woni ɗo, fewndo mintaaji 10. Wano woni non kadi, haray 15 heures on e maanaa 3 heures on feƴƴiri leere New York, mintaaji 10. Haray kadi, 2 heures du matin on feƴƴiri Jakarta, mintaaji 10. Jakarta fewndo ɗo Indonésie, ko 2 heures du matin feƴƴiri ɗum mintaaji 10. Haray aden ade ɗe kumpite, en yeƴƴitoray Fuuta Jaloo ka meɗen. En hiwrike ɓe mawɓe meɗen Fuuta Jaloo, en jarnii ɓe, en weltanike ɓe. Ko dañi en, ne'i en needi Lislaam, ne'i en needi moƴƴiri, wattanen ɗon du'a kadi. Haray mbiimi mi ari ɗo, ko Fuuta Jaloo mi woni. Henndu fooru ɗo ndu, ko ɗo tun mi tawi ndu. Ñaameteeji wonɗi ɗo ɗin, ko ɗo tun mi tawi ɗi. Dantaaɗi e pelle, e kollaaɗe, e dinɗe leɗɗe, ko mi tawi Fuuta ɗo kon, ko ɗo tun ɗum kadi woni. Jokkere nden ko mi tawi Fuuta kon, ko ɗo tun ɗum woni. Mbii mi hewti ɗo, mi yi'i teddule, mi yi'i jaɓɓeede, mi yi'i weltaneede, mi yi'i werneede kadi. E jaka ko goɗɗo ko weli woo, mo bee ko ka muuɗum ɓuri. Ka goɗɗo ko hitti woo, mo bee ka jeyaa ɗon ɓuri. Mbii mi hewti ɗo, ɓernde an hino hoyi. Mawɓe Fuuta ɓen ko anndiraaɓe teddingol koɗo, naa non fii geɗal muuɗum. Ko anndiraaɓe wakkilaare, ko anndiraaɓe jokkugol enɗan, ko anndiraaɓe ittugol sadaka, ko anndiraaɓe wuurugol ko laaɓi dagi, ko anndiraaɓe kadi yurmingol miskiino. Mawɓe Fuuta Jaloo ɓen, ko non ɓe sifori, ko e ɗii nooneeji ɗoo kadi ɓe anndiraa. Haray mi toroto, enen geɗalɓe maɓɓe ɓen, mo bee no yiɗi Lagine ɗoo hannde, yo taw ko o pullo. Mo bee no yiɗi Lagine ɗoo hannde, hara mawɓe Fuuta ɓen ko ɓen woni mawɓe makko. Mi yahi ɗoo nokkeeli buy buy mi hewti. ka juulirɗe, ka ngeruuji, ka innde boobooji, ka peeraaji, ka gese, ka sardenji, ka kollaaɗe, e ka pelle. Mi hewti nokkeele buy buy, mi hewti ɗo mi jooɗaaki. Fuuta ko nokku himmuɗo. Fuuta ko nokku hittuɗo. Fuuta ko nokku ka ngurndan newi. Haray wakkiloɗen, wallindiren, tammbondiren, fii no Fuuta ɓantora. Tentini onon ɓe Alla okki feere ɓen. Tentini onon ɓurɓe marde yaajeende ɓen. Wakkilee e wallitoɗon en. Si tawii ko woni ka saare kon fof waɗaama Fuuta, alaa ko ɗaɓɓen ka saare. Ɓay haray na en yawtun. Si tawii kala ko dannaa ka saare, on wattani en ɗo Fuuta, alaa ko ɗaɓɓen ka saare. Mi yi'ii cuuɗi labaaɗi Fuuta ɗo, waɗaaɗi kaaro, waɗanaa kuuran, waɗaa climatiseurji. Si a hewtii Fuuta ɗo, a faalataake nokku goo. Geɗalɓe meɗen ɓen, ɓe ɓe Alla okki en ka yaasi. Wakkiloɗen, wallitoɗen, tammbitoɗen, no ɓe arda Fuuta, ɓe annda Fuuta, ɓe wowla haala kan Fuuta Jaloo, ɓe wootondira e mawɓe meɗen ɓen enen kadi. Hannde ko mawɓe men ɓen woni gaa, janngo haray ko enen, faɗɗi janngo hara fii men feƴƴi ko geɗalɓe meɗen ɓen enen kadi. Kono non, si tawii geɗal ma waawataa haala ka wowlataa kon, anndaa naamu maa on, anndaa ka jeyaɗaa ɗon, anndaa ka iwɗaa ɗon, enee, on ɗon waawete lontaade? O waawataa. Haray mi weltanike mawɓe Fuuta ɓen. Hanki e asewe on, ko Telimele mi ɲalli. Mi yi'ii welo welo ko waɗaa fee an Telimele. Mi yi'ii jaɓɓo ko waɗaa fee an Telimele. Mi ronkuno hanki yo gite an ɗen yooru. Mi ronkuno hanki yo gite an ɗen yooru, ɓay mi yi'ii ko feƴƴi ɗon kon. Mi taw mo bee ka muuɗum no hitti. Mo bee ka jeyaa ɗon hino yiɗaa. Mo bee ka jeyaa ɗon hino teddinaa. Ko mi ari ɗoo kon ngal, giddi Konaakiri ɗon, haa ka mi hewti Telimele ɗoo, yimɓe ɓen ɓe taƴondiraali. Kono Telimele, mi tawi ɗoo goɗɗum kadi. Ka fulawaa ka mi woni ɗoo, alaa jemma, alaa ɲalorma. Ko ɓee no naata tun, ɓee no yalta. Ko ɓee no naata tun, ɓee no yalta. Mbii mi hewti ɗoo. Ɗum ɗoo kadi wonanii lan waaju. Haray mi weltanike mawɓe ɓen, mi weltanike sukaaɓe ɓen, mi weltanike suddiiɓe ɓen, mi weltanike mokobaaɓe meɗen ɓen fow, Gibi Konaakiri haa hewti Telimele ɗoo. Ko honɗum hommbirten ɗoo? Fii ɓee musiɓɓe meɗen, jeyaaɓe ka Basse-Côte, jeyaaɓe Guinée frontière, haa hewtoy Haute Guinée. Enen ɗoo fow la Guinée, Guinéenjo on ko Guinéenjo, alaa ɓe alaa fulawaaji, alaa ɓe alaa koɗooli, alaa ɓe alaa mawɓe kadi nokku ka iwi ton. Onon ɓee ɓe Basse-Côte, onon ɓee ɓe Haute Guinée, onon ɓee ɓe Guinée frontière, wakkiloɗen. Ɓe ɓee tammbitoo ka iwi ton, wallitoo ka iwi ton, anndita mawɓe meɗen ɓen ka fulawaaji. Alaa région naturel mo alaa fulawaa ka meɗen ton. Haray Haute Guinée ɗon, Basse Guinée, Guinée frontière, haa hewtoya Fuuta Jaloo. En fow en tondiri anndutugol, wallitoo, tammbitoo mawɓe ɓen ka koɗooli, heyɗintina ton, wuurnita ton, wallitoo ton mawɓe ɓen, fii no ton jalbira, no ton ndaygira. Haray ko huunde ɓurnde moƴƴude. Haray ko yowtori ka meɗen kon, en haaɗay wa ɗoo, mi artay non jooni fii ko yowtori e ɗee kumpite. Haray kumpite ɗen, en fuɗɗoray ɗe Amerik wano woori non. Haray dey, oo noona coronavirus hino jokki Amerik ton, hino waɗde nawnaaje, hino waɗde maayeele, hino bonnude golleeji kadi Amerik. Kañum Joe Biden himo etti wakkili, kanko e gouvernement makko on, fii heɓugol doole oo nawna Amerik ɗon. Ko honɗum non waɗi Joe Biden ko ɗum waɗinno campagne fewndo ɗaɓɓayno laamu? O wi'uno kanko ko e nder lebbi 3, Haray corona on ɓe dondiri Amérique. Kono o tawi wonaa ko sikkunoo kon. Ko ɗum kanko Joe Biden no holli. O torike Américain ɓe ɓen yo ɓe wakkilo ɓe ƴetta ɗi vaccin ji. Hiɗon anndi vaccin tammo yalti, fuɗɗoteeɗo huutoreede e décembre. Ɓe wi'i on vaccin ɗon, himo ɓuri vaccin ji arani ɗin tati marde doole, himo ɓuri ɗi moƴƴude, himo ɓuri ɗi yaawude ko ñawndata. Ko honɗum ɓe holli? Wo ɓe yaltinay ɗo miliyon 10 vaccin duwaaɗi ƴetteede, arana anndanooɗi ɗin, wonaa woowaaɗi ƴetteede ɗin kadi. Wo non ɓe kipuɓe hella ka cellal, ɓe ndaari kin lekki ɗon, ɓe yurnike, ɓe yurnitike, ɓe taw ko lekki ɓurki e moƴƴude. Ko lekki ɓurki wonde e nafa, ko lekki yaawoyi kadi ko ñawndata. Haray de ko ɗum ɓe holli, wo ɗo e décembre, haray ɓe yaltini vaccin miliyon 10 acci hakke. Sen iɓelle ka nawna ɗon, mahen ka Joe Biden. Hiɗon anndi ɓe mari jonnde, kamɓe leyɗe marɗe doole ɗen, wonay huuɓaynoonde hannde Italie. Kanko Joe Biden, o yahuno nden jonnde, o yiidi e lamɓe buy, wano laamiiɗo katolik ɓe ɓen, papa on o yiiduno e makko, wano président français on, ɓe yiiduno kanko Joe Biden, o yiidi kadi e lamɓe yoga. Haray non kon ɗum kanko Joe Biden woni ko o holli, ko yewtori hakkunde maɓɓe e Chine. Hiɗon anndi fewndo Donald Trump, ɓe wanno hare hakkunde Amérique e Chine, fii ko yewtori e ngal julayaagal. Ɓay ɓen na piyan ko ɗon, piye ko ɗo ko tampere hoɓɓe. Chine ɓeydino taxi ɗin ka muɗum ton, Amérique kadi ɓeydi. Awa dey Joe Biden holli hannde, kanko e Chine, ɓe yewtidi, ɓe diisondiri, ɓe faamondiri kadi, mo bee yo iru, aala on waɗiri kun gere kun, mo bee yo yejjutu ko feƴƴi kon, ɓe fewtay ko arata kon. Taxi ji ko ɓeydanoo kon hakkunde maɓɓe, ko yo ɓe ittu ɗi. Wo kon ɗum waɗi, ko Américain ɓe ɓen e Chinois ɓen tampata, ɓay ko ɓen soodata, ko ɓen yeeyata. Tippude e ɗum, ɓe haaldi de wondema kon ko wonno hakkunde maɓɓe, ko feƴƴuno hakkunde maɓɓe, ɓe yejjiti, ɓe woni huunde wootere. Ɗum ko administration Joe Biden non e gouvernement chinois on. Sen feƴƴii ɗon, mahen hakkunde Joe Biden kadi e oo mo Turquie. Haray ɓen ɗon kadi ɓe tentidi, ɓe yewtidi, ɓe haaldi honɗum, ko ɓe faamondiri, ɓe wona huunde wootere. Hiɗon anndi Turquie hino huuwondirde e Russie muraadu moƴƴuru fewndo ɗo, ko yewtori e ɗi aalaaji waɗirteeɗi masiibo, ko innetee armement kon. Haray hari Turquie yejjiti Union européenne on ton, yejjiti Amérique, wattiniri hoore Russie. Awa dey, kanko Joe Biden e Erdogan, président Turquie on, ɓe haaldi hannde, yo ɓe yejjutu ko feƴƴi kon hakkunde maɓɓe, wondema président Turquie on Erdogan yo yejjutu Russie, o fewta Amérique jooni. Ɓe wallindira, ɓe tambondira fii ko yowtori e ɗi aalaaji waɗiɗi gere. Haray ko yowtori Amérique ɗo kon, en haaɗa waɗo. Hari non mi wuldaama onon ɓe auditeur ɓe, mi faalaama on sabu en alaa e humpondirde. Mi yiɗaa ɗum ɗo non taƴa naa fii acca. Mi yiɗaa ɗum ɗo leeta naa fii tulta. Haray miɗo weltanii on onon auditeur ɓe, miɗo janni on. Haray hella ka kumpite, en artira hella ka meɗen Lagine, wooda ko ɓeydodirɗen kadi. Haray kumpite ɗen, wano wi'urimi non, en fuɗɗitoray ɗe Lagine. En yahay ɗulle ka Goa. Hiɗon anndi ko Abdallah Sherif woni ko laamii o Goa. Ɗum non ko mojobere ɓee njulaaɓe marɓe feere, ɓee njulaaɓe soodooɓe yeeyta, ɓee njulaaɓe yaltooɓe soodoya ka yaasi, artira ka nder leydi, acci hakke, maa yaltina Lagine nawra ka yaasi. Ko Abdallah Sherif oo ɗoo woni ko laamii nden mojobere. Hiɗon anndi Abdallah Sherif, o raɗano fof no Professeur Alpha Condé. O dogi o fattoyi Senegaali. Abdallah Sherif ko wakkiliiɗo, ko yiɗɗo Gineeɓe ɓen, ko yiɗɗanɗo Gineeɓe ɓen kadi ɓuttu e yaajeende. Ko ɗum waddunoo mo e nguu laamu iwnoongu. Ko ɗum waddunoo Abdallah Sherif e nguu laamu feƴƴungu. Ko fii fattanagol ɓe njulaaɓe, wallitagol ɓe, dandugol ɓe, yiɗugol ɓe e yiɗangol ɓe. Abdallah Sherif wi'uno, njulaaɓe ɓen kala ko bonnanaa, ko bee ɓe yoɓitee. O wi'uno, Njulaaɓe ɓen ko danndeteeɓe, njulaaɓe ɓen ko walleteeɓe, njulaaɓe ɓen ko walliteteeɓe ka leydi. O wi'i leydi marsataa e ɓaawo njulayaagal, ko ɗum wonnoo ko okkindinoo ma professeur Alpha Condé. A bii ngu laamu sanzi. Abdallah Sirifo artiino Lagine. O yiidi e Colonel Doumbouya, o yiidi e yogaaɓe, o holli eɓɓooreeji maɓɓe ɗin, faaleeji maɓɓe ɗin, ko yowtore ngal njulayaagal. Awa kañum Abdallah Sirif, himo kontini non jooni bii ɗum waɗi, bii ngu laamu hesu jooɗii, waɗugol tournée nder leydi ndin fow, yiida e ɓee njulaaɓe, bonnanaaɓe, fermanaaɓe ɗii frontière ji, jattaaɓe, gaañaaɓe, yoga maɓɓe sokaaɓe kadi perdina jawle mun ɗen. Haray mo waɗde tournée leydi ndin fow, haray hanki asawe, o arno Telimele. O jaɓɓaama muuɗum. Ko ɗon mi fotti e makko. O yeetinoraa mi o aray Telimele. So hewtii ko men fottu ɗon. Awa ko ɗon men ñalli hanki. Woni jaɓɓowa maggo. Yewtereeji labaaɗi. Autorité préfectorale on ɗon e maanaa laamu ngun ka préfecture Telimele ɗo. Ɓe organisi moƴƴa, ɓe jaɓɓii mo, ɓe weltanii mo, ɓe wewlani mo, ɓe holli mo faaleeji maɓɓe, anndeeji maɓɓe, eɓɓooreeji maɓɓe. Kanko Abdallah Sirif, o jaabii yewtereeji moƴƴi, o holli eɓɓooje moƴƴe, o inni ko ɓe, kanko njulaaɓe ɓen, ko ɓe huunde wootere, ko ɓe annde wootere, ko ɓe maapunde wootere. Haray ɓe ƴettidi eɓɓooje, haray non Telimele ɗo nelii mo e Colonel Doumbouya, nelal yettotoongal, ko yowtore fii ngol laawol Conakry Telimele, ko yowtore fii oo kuuran, ko wona e senndeede Telimele Aɲe, ɓay laamu iwngu ngun hino kontunoo Telimele ko ayɓe maɓɓe. Barrage ɗin ɓurɗi heewde ɗin, koy ko Telimele kon wona e joɗɗineede, kono ɓe wiino naa men heɓu kuuran. Awa ɗum ɗon fow, jamaa Telimele on neli Abdallah Sirif, ko yottanoo ɓe e lanɗo on, wondema Telimele no ni, no hatonjini, hino faalaa, hino duwaa heɓude kuuran kañum kadi, ɓay ko Lagine Telimele jeyaa. Surtout kadi ka Basse-Kotto ɗo kadi kuuranji wona e moƴƴineede ɗon. Ko ɓuri heewde kon ko leyɗe Telimele wona e jaseede bonne fii yo kuuran heɓo. Kono no kuuran senndirte wiyee Telimele la geɓal. Awa ɗum ɗon fow, jamaa Telimele on nelno kañum Abdallah Sirif, o fodi men non wondema o yottinay. Si en iwii ka go'aɗo, mayen e ɓee militaire ɓe Lagine. Haray de militaire ɓen Lagine ɗo, woodi yoga e maɓɓe nanngaaɓe, bonnuɓe bonnoreeji, fusi coffre-fort ji, attaquuɓe yimɓe ka laawi, jatti ɓe mbuuɗi, jaɓi ɓe jawle. Ko honɗum CNRD on holli ko yowitorii ɓee militaire ɓe wonɓe e waɗde ɗin golleeji? Kamɓe e ɓee ka gendarmerie, ko honɗum woni ko ɓe holli CNRD on? Ko wondema kala waɗɗo tenue, wii tuuninay waɗɓe tenue ɓen, wii bonnay innde maɓɓe, wii jattay oo jamaa laamaaɓe, wii lorray oo jamaa, nanngay ɓe, hulɓinay ɓe, raɗoto ɓe, ittinay ɓe, CNRD on inni ɓe ñaaway ɓe, ɓe kondana ɓe, ɓe soka ɓe kadi eɓɓere bonnere ko ɓe waɗi kon. Ɓay felo ko waɗante e dingira, ko fii luttuɗi ɗin wonaa ñaamaaɗi ɗin. Wo innde waɗɗo tenue tuunataa Lagine hannde kadi. Militaire waɗɓe tenue ɓen, hanki hari ko ɓe civil. Hannde ko ɓe militaire, janngo kadi hari ko ɓe civil. Honɗum hulɓini ɓe civil ɓe? Honɗum raɗi ɓe? Honɗum jattani ɓe? Honɗum nanngi ɓe? Honɗum bonnani ɓe jawle maɓɓe ɗen fii honɗum? CNRD on inni ɗum ɓe ñoolata waɗɗo tenue hannde kadi. Ko waɗa maɓɓe ka leydi. Woɓe nanngaaɓe ɗo, luttuɓe ɓen, ko e ɓee ɗo janngata. Haray si en iwii ɗon, en yahay helde ka transport. Haray dey ɓee wonɓe moƴƴintinde ɗii laawi Konaakiri ɗon, lorraaji maɓɓe on no ɓuri nafa maɓɓe on. Hiɗon anndi fewndo Professeur Alpha Condé, ka hammuɗaa wo e Konaakiri haa ka intérieur. Ko innetee kon pose première pierre, e ne hayre aranere wallintee nden si golle no fuɗɗeede, ɗum no wallina e nder leydi ndin fow. Ko yowtore fii ɗii laawi. Ɗen kaaƴe wallinteeɗe fuɗɗegol ɗen golle ko ɗon wonta haa gayna fuɗa e muɗum, sa artoy a yiitata. Alaa ka ɗum fuɗɗaa ka Lagine. Laawi ɗin fof ko lanceeɗi Lagine. Woɓɓe ka ɓe iwata ton naatirta, ka ɓe yaltirta ton, woɓɓe ko ton naatirta. Wonaa ɓe ɓe velooji, wonaa ɓe ɓe motooji, wonaa ɓe ɓe otooji. Hay gooto accantaa goɗɗo. A fokkitay ka yaarata leere, waɗa leere 5 si hewtoya. Wano min ɓay min mike Konaakiri e 8 heures bimbi, ko e 22 heures mi hotti ka amen Buumaya ɗo. Tawi miɗa ni nawnude. Sa yi gayde ka otooje ɗen untotoo ton, a sikkay ko wona hay ko yeede. No yaarata non e hoore seere, bugoɗaa kullum ma maykun. Sa yo toon no unto, a sikkay ko non woni untoroyde. Mi anndaa Professeur Alpha Condé, ɗii duuɓi 11 ɗi laamii Lagine. Si o yaltaali o yi'i ɗi laawi, si o ittaali ko yalta yi'a ɗi laawi, ko fewndi Lagine. Hay nokku, hay kilomètre gooto, Professeur Alpha Condé alaa mo golli. Ko wallingol kaaƴe inna ko pose première pierre ɗum télévisé. Laawol kaariwol nanngaama, ɗo e ɗo fuɗɗaama, ɗo e ɗo waɗaama batte haaɗa ɗon haa no pottori ka laamu ni. Ko e 22 heures mi hutti télévisé ɗo, hari mi nawni. Ko mi jiɓi ka woni ɗo, ko honno mi huttoyta Conakry. Awa dey ɓe inni ka rond-point Kisooso ɗo fewndo ɗo. Ka rond-point Kisooso. Ɗum ko Conakry. Ko problème o ɗo wonɗon. Ɗum fof no jasa gayɗe wa ka benja jasete, ma ɓe asooɓe kappe. No jasa gayɗe sa on tigi ton a mutay. Wo mo gollugol laawi ɗin. Ɗum ombitataake, laawi gollataake, non ti ɗon gayɗe. Wa ka kappe jasete ma hara ko jasooɓe benja. Ko non laawi ɗin wayi Conakry. Awa de ɓe wontiri ɓe ngol laawol Kisooso ɗo, ɓe torike ballal. Si ɓe gollataa, yo ɓe ombitan ɓe ɗum ɗon. Bete ɓe taka ɓe rewa. Ko masiibooji. Kala otowal untingal ton ko tanaa. Si ko yimɓe ɓen koyɗen ko ɗon helata. Si ko moto haalaaka, kala ko unti e ɗen gayɗe wonaaɗe e jaseede, ko masiibo. Ɗum non kadi no créer embouteillage, a yahataa, a yiltataako. Si a heɓii nawnuɗo e ɗum, maa wonɗo e jibinde, maa maapiiɗo, maa aanuɗo, ko honno yahataa rondataako o oto? Ɓay oto yahataa e hoore, ko honto rewata? Haray de ɓe wonti ɓe Kisooso on, ɓe torike laamu ngun, ɓe torike yo ɓe wallito ɓe, yo ɓe tambito ɓe, no ɗen gayɗe ɗon uddire, si awri tawi laawi ɗin gollataake. Wo ɓe ronki o pose première pierre ko woni e waɗeede Lagine. Hannde hay si ko boobo findinɗaa mo anndi ko woni pose première pierre ko ɗon haɗata. Wo ɓe ronki ɗum ɗon ka leydi. Ta ɓe waɗu pose première pierre hannde kadi kala ka laawol gollete, yo ɓe nanngu tun ɓe yiɗa hay nokku ka télévision holle no fuɗɗeede. Wo ɓe torike CNRD on ta ɓe waɗu ɗum ɗon hannde kadi. Ɓe yiɗa o pose première pierre ka leydi, hay ɓe ɗaani ko ɗum ɓe hoydata. Ko ko ɓuri pose première pierre wuluure, Professeur Alpha Condé waɗi ka leydi ɗo, hay nokku alaa ka golla. Ɗum fof mutino e kanko anndaa ko kaaƴe jelo o wallini. A yi'ataa ka ɓoggol taƴa udditegol, kono wallina tun no fuɗɗeede. Jaman wo ɓe ronki ɗum ɗo. So en wii ka transport ɗon, man ka marché Madina. Ka marché Madina, bandiyaagal ngal fuɗɗitike ɗo muraadu moƴƴuru. E nder ɗum lewru ɗo, ko ɓuri butikaaji jowi atakaama ɗon marché Madina. Ɓe ara, ɓe adda ɗi masinji marɗi doole, ɓe haɓɓa ɗe baafe, ɓe pooɗa. Haray de ñulaaɓe Madina, ɓe torike o CNRD, ɓe torike Colonel Doumbouya, leydi ndin, yo ndi anndu laamu ngun santi. Yimɓe ɓen, yo ɓe anndu ko Colonel Doumbouya laami leydi ndin. Taw ko sotti kon fof ko ɓaawo Hammada. Yimɓe ɓen fecci an ka sécurité fof no Professeur Alpha Condé, wo ɓe faalaaka ɗum ɗon continue. Awa Madina ɗon dey, ɓe jukkini ɓe. Wano o siɗɗo meɗen inneteeɗo Alpha Omar, ko million 30 franc Guinée woni ko ɓe ƴettani mo, hara na makiti ko takki ɗon. No woodi ton butikaaji ɗi ɓe ataki, hara ko ƴetta kon kontataako. Hara non mi wattodi e ɓen julaaɓe, mi torike CNRD on, mi torike Colonel Doumbouya, yo ɓe wakkilo, ɓe danda Guinéen ɓen e ko Guinéen ɓen mari kon. Yo ɓe wakkilo, ɓe danda ɗi butikaaji, ɗi magasinji, ɗi marseeji, ɗi attaqueji ko woni waɗde ka laawi, armuji yaltine, otooje felle, piiji ko woni ton ko jaɓe, yo ɓe accin ɗum ka leydi. Ko kamɓe waɓɓitani ɓen laami hannde. Ko kamɓe aynina leydi ndin. Ado ɓe laamaade naafi non hannde kamɓe laami. Haray ɗum ɗon ko huunde ɓurnde e moƴƴude. Ko huunde kadi ɓuraande e yeleede. Ko huunde nde Guinéen ɓen fof faala. So en wii ka marché Madina ɗon, mbayen ka hak, ɗum non ne haute autorité de communication. Hiɗon anndi ko Abakar Yaasin Jallo woni ko laamii ɗon. Haray dey o haute autorité de communication Lagine, hannde ɓe yurmeende. Ko honɗum no waɗi? Ko commissaire jeyaaɗo ka hak ton, hiɓe inna mo Jeynabu Jallo. No nawnunoo debbo wakkiliiɗo, naɓa ka labutaani sino-guinéen, ko ɗon woni ko faati. Haray non o wattinaama hannde férié, hannde dimanche ɗo. Haray kañum, Abakar Yaasin Jallo, Laamiiɗo hotto autorité de communication on, o waɗi hito. O inni honɗun? Wo ko Lagine fof perdi o neɗɗo ɗo, ko neɗɗo wakkiliiɗo, ko neɗɗo anndaaɗo, ko neɗɗo yiɗɗo Lagine, ko neɗɗo yiɗanɗo Lagine. Kono non, hiɗon anndi ka meɗen enen Lagine ɗo, kala wacciteeɗo, ko tuma o maayi. Kala ko yewtee ko moƴƴi, ko tuma on tigi iwi ɗon. Fewndo on tigi woni ɗon, o wuuri, o wona e gollideede. Innde makko wowlataake. Ko si o maayi, ɓe jokkintina ɗon, ɓuri oo ɗoo hari alaa. Ɗun ɗon non ko noone kaanuɗo. Si neɗɗo tawi ko goonga mon himo kelɗi, fewndo ka o wuuri ɗon, hollee himo kelɗi. Si woni haa o maayi, nafa ko ino ton himo kelɗi. Alaa e nafude huunde, ko ɗun woni gamole ɓaawo bara, amintirgol ɓaawo. No ciikuli amirta ni. Ñallay hoccaade sottataa yaha e nokku. Waccugol mayɗo, ɗun ɗon ko non sifori. Awa non enen ka meɗen Lagine ɗon, ɗun ko ko anndaa, ko woowaa kadi ko wowtaa. Ko tuma on tigi maa inni hari mo kelɗi. Haray yo Allah hinno mo, yaafo, yaafoda mo e yaafaaɓe. Si en iwii ɗon, maa en ka CEDEAO. CEDEAO on yawno ko ɗo e Lagine alkamisa. Ko ɓe yaha ɓe sappo e goɗɗun. Ko Ivoirien jon wonno hoore délégation CEDEAO ɓen Lagine. Haray e juma on, ɓe yiiduno e yogaaɓe, wano ka affaire étrangère, wano ka justice, e yoga e ministre ɓen, o yiiduno e maɓɓe. Haray e juma on, o yiiduno kadi e Colonel Doumbouya. Délégation CEDEAO mi woni wolde fii muɗum. Ko honɗum délégation CEDEAO on holli wondema ɓe weltori transition on no woni e yaade non Lagine. Ɓe weltori ɓe ko ɓe tawi sotti kon Lagine. Ɓe ɗowtay kadi CNRD on haa transition on lanna kamɓe CEDEAO on. Kono non, woy ɓe mari ton condition ji. Ko be Lagine arta e teddingol sariyaaji ɗin. Be Lagine arta e laamateeri civil, be Lagine arta e woɗɗitagol coup d'État. Wo ko ɗii condition ji ɗoo woni ton, ko ɗii kadi ɓe lanndi, wote laaɓuɗe, wote yaawuɗe, e hoore militaire ɓen wonta candidat. Haray ko honɗum Kouyaté, ministre affaires étrangères Lagine on wonnoo ko jaabi? Ɓe inni ɓe weltori ardu CEDEAO on Lagine. Ko mboddi tawru maa wo ko ɗum luubortaandi. Wo kono non, CEDEAO on arata Lagine goo yeeto Lagine ko honɗum ɓe watta. CEDEAO on arata Lagine goo fewjana Lagine ko honɗum ɓe watta. CEDEAO on arata Lagine jonna Lagine leçon ko honɗum ɓe watta. Wo CEDEAO on si ari ko heɗitagol Lagine, wona ɓaawo eɓɓooreeji CNRD on, ɓe huuwondira, ɓe naɓida, ɓe tammbondira, ɓe wallindira, kono ko e hoore geɓel, ko Lagine hikkitoo yeeso, ko Lagine yettooɓe ko honɗum faalaa, ko honɗum eɓɓi, programme ji mun ɗin ko honno yaarata. Wonaa CEDEAO on dey, CEDEAO on, wo Lagine ko CEDEAO on tawa. Si CEDEAO on ari Lagine, ko heɗitagol ɓe, jentitoo ɓe, ɓe feƴƴa, CEDEAO on jokka. Ko ɗum tigi haray gouvernement transition on, haa hewtoy Colonel Doumbouya, woni ko tori CEDEAO on. Hara en continuer, en yahay ka PIP. Haray de PIP, ɓe wanno jonde samedi ɗo. Ko ɗum PIP holli? Ɗee wote saatiiɗe, ko PIP gañotoo laamu ngun Lagine. Ko ɗum PIP holli? Wo ko parti kelɗuɗo, ko parti anndaaɗo, ko parti waawɗo mooɓondirde Lagine fow, ko parti duwaaɗo gañaade kadi laamu ngun Lagine, si wotaama. Haray non, ko Fodé Bangoura, wonɗo hoore parti PIP on, wonnoo ko holli ɗum, ko ɓangini ɗum ɗoo. Hiɗen anndi, hoojugol bona, ko saawi ko hoyɗaa kon bee waɗa, ko ɗon hawrata e satteende. PIP yaadino e Lansana Konte. Kono ɓay hiɗon anndi hay mboddi, ko hunduko kon acci ndi, ko sabu hunduko kon ndi huliraa, haray PIP kadi ko bee memminoo. Kono PIP, PDC RDA, RPG, ɗii partiiji ɗoo, laamu woɗɗoto ɗi Lagine, sabu taarikaaji maɓɓe bonɗi ɗin, sabu laamuuji maɓɓe bonɗi ɗin, sabu golle maɓɓe bonɗe ɗen. RPG, PIP, PDC RDA, haray laamu ngun ko si ɓe nanii innde muuɗum. Kono ngu woɗɗike ɓe, ngu woɗɗoto ɓe kadi, sabu ɓe alaa ka ɓe fonda e ɓe Gineyenɓe, ɓe alaa innde moƴƴere, ɓe alaa taariika moƴƴuɗo Lagine kadi. Si en wi'i ka PIP, maa en ɓe sukaaɓe, ɓe innata jeune leader, axe Hamdallaye Bambeto Cosa. Hiɗon anndi o axe ɗo, Hamdallaye Bambeto Cosa, ko ɓe itti hoore mum sadaka fii yo Lagine hetto. Ko ɓe itti hoore mum sadaka fii yo demokarasi ñiiɓu Lagine. Ko ɓe itti hoore mum sadaka fii yo Lagine hetto hoore muɗum. Kala laamiiɗo Lagine, ko Alla e ngol laawol ɗo, Alla e nde tummbere ɗo, Alla e o komin ɗo kadi. Ko ɓe nannga, ko ɓe raɗa, ko ɓe soka, ko ɓe gaaña, ko ɓe kadi bonnana. Axe Hamdallaye Bambeto Cosa. Ɗum ɗon wonaa waɗangol ɓe campagne. Ɗum ɗo wonaa ɗaɓɓangol ɓe yimɓe. Ɗum ɗo wonaa ɗaɓɓangol ɓe innde. Kono ɓay tun ko yaasi waɗi, o axe Hamdallaye Bambeto Cosa ɗo, si Lagine no wolde fii demokarasi, no wolde fii hettaare, hino wolde fii ɓantal, ko Alla e nde nokkuure ɗo. Haa ɓen sukaaɓe ɗon, ɓe waɗi hannde kadi hito ko honɗum ɓe holli, wondema ɓe wallitoto, ɓe tammbito, ɓe ɗowta CNRD on kadi, fii no laamu ngun yaara no haaniri. Transition on feƴƴira no moƴƴiri, kono non ɓe torike dey o CNRD haa hewto e Colonel Doumbouya, tuma ɓe pottoto, yo ɓe organise woote laaɓuɗe, woote kelɗuɗe, kala gañiiɗo o hetta laamu ngun. Woni ko funnaange o iwri, woni ko ka hirnaange, woni ko ka nano, maa ɗum ka ñaamo. Kala ka o iwri e Lagine, si tawii ko kanko gañi, ko kanko wotanaa, haray de o axe Hamdallaye Bambeto Cosa no yiɗi hara ko wotanaaɗo o gañi wote ɗen, ko on ɗon kadi jooɗotoo, wonaa yo goɗɗo wotane goɗɗo jooɗoo, dane on ittee wattee ɓale, ko woni dow kon ittee wattee ley. Ɓe faalaaka ɗum hannde kadi ka leydi ton. Si en wi'i ɓen sukaaɓe ɗon, maa en ka ministre de l'information, ka ministère de l'information, ka ɗi haalaaji feƴƴintee ton. Haray ndiyan dolnuɗan, marɗan henndu e keneele, arno bonni ɗon ko ɗuuɗi. Haray Mohamed Béavogui, premier ministre Lagine on, chef du gouvernement, o yaano ndaaroy ɗum ɗon hannde. O yurmini, o fodi honɗum, gouvernement on wallitoto fii no ɗum ɗon wattiree. Hiɗon anndi fewndo professeur Alpha Condé, si ɗii boneeji si waɗi, neeɓay si goɗɗo yiltoo ton, neeɓay si ɓe waɗa hito, neeɓay si ɓe wallitoo. Awa ɗoo dey, CNRD on holli, wo kala ko yani, kala ko waɗi, hiɓe takko Gineeɓe ɓen, hiɓe takka bone on woni ɗon. Ko ɗum waɗi, si o premier ministre, chef du gouvernement, dawi ton hannde, tintidi e ɓen gollooɓe ka radio e ka télé ton, o fodi ɓe honɗum, ɓe wallitoto, ɓe tammbitoto, ko boni kon kadi ɓe wattay. Haray dey, premier ministre on, chef du gouvernement, Mohamed Béavogui, ko ɗum woni ko holli hannde. Si en wi'i ɗon, maa en Kankan. Hiɗon anndi ko région, ko préfecture jeenay woni o région Hottu Gine. Awa, o région Hottu Gine on e préfecture ji ɗiɗi jeyaaɗi Fuuta Jaloo, acci hakke, préfecture ji ɗiɗi jeyaaɗi ka Foore, e préfecture jeenay jeyaaɗi Hottu Gine, ɓe tummbondirno, ɓe janngi Qur'aana, ɓe waɗi du'aaji, ɓe torani Colonel Doumbouya e CNRD on ɓuttu e yaajeende e waawugol wallitagol Gineeɓe ɓen no ɓuttu tabitira ka leydi. Ɓe holli kadi wo hiɓe supporti CNRD on, kamɓe Kankan ton haa hewtoy ka Foore, hiɓe supporti Colonel Doumbouya. Kono non, o janngangol ɓe Qur'aana, o waɗugol o toraaje, o waɗugol ɗe mooɓondire, ɗum wonaa ko yaadi e sariya leydi ndin. Yo ɓe accu o koloneljo ɗo hollino o yiɗaa ɗum, o yiɗaa on propagandeeji, o yiɗaa wacceede, o yiɗaa jannganegol Qur'aana ka hammuɗaa wo leydi ndin Qur'aana no fonta. O wi'i ko golle ɗen o yiɗi ka leydi, e nunɗal, e peewal, e nanondiral. Janngol Qur'aana wonaa ko boni, kono fewtingol ɓe ɗum ɗon, wi'a no wondi e maɓɓe, no toranii ɓe du'a, hino wallitaade ɓe. Colonel Doumbouya yiɗaa ɗin piiji. Haray non janngol ngol, min naali moƴƴaa dey, tami gayni ɗo, innon min nii janngol Qur'aana moƴƴaa, wonaa ɗum mi inni. O inni, o waɗanagol propagandeeji, o jannganagol Qur'aana, o waɗanagol Faatiha, laabi 11, maa laabi 10 e ko wayta non, kanko o yiɗaa ɗen golle. O wi'i bi Lagine hiccoore mum ko propagandeeji jokka. O yiɗaa ɓanneede e ɗum. O salaaki non kadi yo Qur'aana jannge, o salaaki toraaje yo waɗe. Kono waɗanagol ɗum ɗon ngol, kanko ko seeɗa horta e makko. Haray ko yewtude Lagine kon, en haaɗa waɗo, mi arta mo jooni fii ko kiɗo kon kadi, toujours e Afrik kon. Haray en continent Afrique on, fuɗɗoren Côte d'Ivoire. Hiɗon anndi, hiɓe wi'i no gerdeede fii ngooyol ngo no accira yo aduna. Wano Afrique no ngooyol ngo accira. Soppugol ɗii buruuji, sunnugol ɗee leɗɗe e ɗii masinji, ko ɗe, e ɗii masinji sunnooji ɗee nebbe, ɗun ko yo accu. Awa haray Côte d'Ivoire gouvernement no ƴettunoo ahadi, ɓe aaway leɗɗe miliyon 50 ɗoo e ndee hitaande ɗoo lanno. E nee, ka woni ɗoo ni Côte d'Ivoire, ɓe heɓii miliyon 30 leɗɗe ko aawaa. Ɓe ni yo ndee hitaande ɗoo, ɗoo e nde lannude, haray ɓe timminii miliyon 50 aadiiji ko ɓe ƴettunoo kon, ɓe hunnay ɗi. Ɗun ɗon dey, haray gouvernement Côte d'Ivoire on, ko ɗun woni ko holli, ɓe aawii ɗoo miliyon 30 leɗɗe, hiɓe jogii miliyon 20 kadi aaweteeɗe ɗoo hitaande lannude, tawa miliyon 50 ko ɓe fodunoo kon timmi. Si en iwii Côte d'Ivoire, ma en Burkina. Haray dey ko hannde heɓi duuɓi 7, biiɓe radio lanɗo maɓɓe kiɗɗo Burkina, wi'eteeɗo Blaise Compaoré. Awa hannde dey ɓe nanndintinno ɓe wanno jonnde. Batte ka timmi duuɓi 7 ɗon mbii o raɗa Burkina, o dogi o fattoyi Côte d'Ivoire. Ko honɗun o laamiiɗo Burkina holli hannde? O wi'i Burkina ton, kala laamotooɗo ɗon, ko neeɓi ka laamu o ko mandat ɗiɗi, wo ɗun ko e makko ɗoo woni e fuɗɗaade. E kadi, ɓee mayraaɓe, ɓee warananooɓe, ɓee bonnanaaɓe fewndo Blaise, ɓe inni ɓe lanndii justice ka leydi ton, ɓe tori yo Blaise Compaoré nooto ko Burkina ton, o lanndee lannde ko o lanndetee kon hara ko ton o woni, wonaa Côte d'Ivoire. Si en wi'i Burkina Faso, ma en Sénégal. Haray dey o réseau maɓɓe Ziguinchor, Ousmane Sonko o opposant jo wanno conférence de presse. Ko honɗun Ousmane Sonko holli wondema mairie on Ziguinchor, ɲande 23 décembre, ɓay ko ɗon ɓe wotanta maire ɓe ɓen, wo kanko gaɲotoo ɗon. Ɗun o lanndataako goɗɗo, himo felliti Ziguinchor ɗon, kanko Ousmane Sonko si wotaama, wo kanko hendotoo mairie ɗon. Si en wi'i Sénégal, ma en RDC Congo. Haray dey o ancien maire Katanga, Moïse Katumbi, yiɗaaɗo moƴƴa métisijo. O arno jippagol ka capitale Kinshasa ɗon, gouvernement on waɗani mo satteendeeji moolanaaɗi. Jaɓaali hewte ka salon d'honneur. Wonno directeur cabinet makko mo wondu non ɓe jaɓi passeport makko on. Hiɗon anndi non ko Moïse Katumbi oo ɗoo, ko ɓee ɗoo tambinoo Félix Tshisekedi. Hari mo raɗaa fewndo Kabila, ko Félix Tshisekedi ƴetti laamu ngun RDC Congo, newnani mo yo artu. Awa dey, haray o arno ka aéroport ɗon, hiɗon anndi mo tawa e opposiɓe fii o président o CENI, gouvernement Félix Tshisekedi on waɗani mo satteende. Inni ka aéroport, o naata ka salon d'honneur. Directeur cabinet mo wondi on, ɓe jaɓi passeport makko on haa ka won ɗo ari o hettaake. Si en wi'i RDC Congo, ma en Soudan. Ene biiɓe militaire ɓe nangi ɓe civil ɓe ƴetti ngu laamu Soudan ton, waru waru on e nangu nangu on no jokki e manifestation ji ɗin. Hannde kadi Soudan ton, ko yimɓe tato woni ko wara, ko ɗuuɗi barmina, haranaa ko nanngaa kon. Hiɗon anndi Soudan ɗon, ɓe ittiino lanɗo wonno ɗon, Omar al-Bashir. Jooni ko militaire ɓen ƴetti, ɓe watti coup d'état e ɗee balɗe feƴƴuɗe ɗoo. Awa jamaa on non Soudan ton, ɓe holli honɗun, wo ɓe militaire ɓe ɗon wonataa ɗon. Jooni non hara ɗen heɗii ɓe. Si en wi'i ɗon, ma en ka CEDEAO. CEDEAO no mari jonnde waɗeteende. CEDEAO no mari jonnde waɗeteende e nder yontere aroore nden ɗoo. Fii ko yowitori Lagine e Maali Bamako. Surtout tentinii fii Maali. Wo ɓe militaire ɓe Maali eɓɓaa hunnugol ahadiiji ko ɓe ƴettunoo kon. Ɓe eɓɓaa waɗugol wote ka leydi ton no ɓe eɓɓirnoo non. Wo non. Ko ɓe waɗa maa ɓe waɗa. Ahadiiji maɓɓe ɗin ko hunneteeɗi. Eɓɓooje ko haldanoo kon ko laatotooɗe. Haray ko fii Maali e fii Gine Konaakiri ɗoo CEDEAO on tummbondirta. Wo eɓɓooreeji maɓɓe ɗin ka CEDEAO, militeejo jooɗataako ɗon. Wonaa Maali, wonaa Lagine. Jooni non, haray ɗen heɗii ɓe. Hiɗon anndi wano Maali Bamako, gouvernement Maali on raɗinoke représentant CEDEAO on ka maɓɓe ton. Fewndo ɗoo CEDEAO on alaa représentant Maali Bamako. Haray ko yowitori Afrik on, en haɗa waɗo, mi artan mo jooni fii ko hikki ɗoo kon kadi helle ka yaasi. Haray helle ka yaasi, fuɗɗoren Italie. Hiɓe joginoo ton jonnde. Ɗee leyɗe marɗe doole e aduna on. Yewtugol ko yowitori fii o économie e aduna on. Yewtugol ko yowitori o fii o climat. Awa dey nden jonnde ko ɓe fottunoo Italie ton huuɓii hannde. Haray non hiɓe eɓɓunoo 100 be, ɓe faway 15, ɗun non ne 15% ko yowitore ɗi taxeji. Ɗile e nde hitaande aroore inneteende l'an 2023, haray ɗun ɗon fuɗɗike gollude. 100 be, ɓe yowita ɗon 15%. Haray non, leyɗe marɗe doole yoga newnii ɗun ɗon. Ko wano leyɗe Afrik ɗen, wano Kenya e Nigeria, ɓe wi'i ɓe jaɓataa wattugol kon ko portoɓe lanndii ɗon. Kamɓe ɓe tawataake e ɗun. Sen wi'i Italie, ma en Japon. Hari wotangol ɓee depiteeɓe no saatii Japon ka maɓɓe ton. Enne ko parti wonɗo ka laamu on ɓuri heɓude julle ɗuuɗuɗe. E kadi Japon ton, ko wonɗo e teren woni ko ataki passager ɓen ton hannde, yaltini ko waɗirtee masiibo, waɗi panique molnaaɗo nder ton, gaañi yimɓe ko ɗuuɗi, teren on anndaa no darori. Haray non ɓe nannguno mo ko mo duuɓi 20. Nanngugol mo ngol non mettanaano ɓe fii. Ko woni tun, o sifaaki taho, si ko kanko tun, e si ko kanko e woɓɓe wondi ka nder teren ton, ɗun ko Japon woni ko waɗi. Haray non ɗuuɗuɓe gaañaama. Sen wi'i Japon, en yahay Géorgie. Hari ɓe jogii tun wotangol ɓe maire ɓe. Ene parti wontirɗo ka laamu, maire ɓe ɓen fof ka leydi kanko gañi ka deuxième tour ɗo. Haray non, opposition on Géorgie ton, wo guyaale ko ɗuuɗi waɗi ton, wo laamu ngun ɓe jattu, ɓe wujju. Si wonaa ɗun, wonaa kamɓe duwa gañaade. Hara leydi ndi fof, ko parti wontirɗo ka laamu woni ko gañi maire ɓe ɓen. Sen wi'i Géorgie, ma en Yemen. Hiɗon anndi heɓii duuɓi 6, oo gere wulɗo no woni hakkunde oo rebelle Houthi Yemen ɗon e laamu ngun. Hiɗon anndi Arabie Saoudite hino mooɓiti leyɗe njane marɗe doole ka yaasi, hino naɓi no wallitagol gouvernement on Yemen, dartagol ɓee rebelle ɓe. Ene oo région maɓɓe e ɗee balɗe ɗoo, ka ɓeynata ɗon Marib, ɓe warii ɗon ko ɓuri rebelle ɓe 200. Ko on région ɗoo non tun woni rebelle on ko jogii Yemen ton fewndo ɗoo. Haray laamu ngun no haɓɓitii ko bee hetta on région ɗon, yaltina ɓe e leydi ndin. Haray ɗee balɗe ɗoo tati, ɓe warii ɗon ko ɓuri rebelle ɓe 200. Haray hannde kadi on haɗa waɗoo. Si juuti on yaafoto. Palji ko woni gaa kon kadi on yaafoto. Haray wonaa e yinde an. Mi weltanike on, mi jarni on. Oo tan ƴettuɗo ɗoo en yiitidaali, miɗo weltani on, jarni on. Ko e téléphone goo e numéro goo mi waɗi oo journal ɗoo hannde. Oo mo mi jogii ɗoo e numéro woo ɗon waawaali feƴƴude ɗee balɗe fow. Bone ko mi aani, ko ɗun sansinimmi numéro. Bone ko mi maapi, ko ɗun sansinimmi oo téléphone ɗoo kadi. Ndaarugol si waaway feƴƴude, hay si ko seeɗa auditeur ɓen waawa heɗitaade, nanta hito an kadi, ɓaawo haray hari wayri. Mi weltanike on kala ka on ɗon e aduna on, mi jarni on kadi. Mi etoto mi wakkiloo no ɗo réseau on tabitira. Hay si mi yahay ka muuti, sago an ñande woo mi feƴƴinay seeɗa, hay si waawataa wano woori non, ɓay ko hoore laawol mi woni. On weltanaama, on jarnaama. Mo no faalaa mi heɗitaade ka YouTube, on yahay winndon Balde Info. Binndon no ka ñaamo, memon ngol ɗon fii on abono. Tallingun no senngo dow ɗon, memon kun ɗon ko signal on kumpitiɗen si ɗe arii, on heɗoto ko feƴƴi kon, ko fewndii kon, lutta ko arata kon. On weltanaama, on jarnaama. Ko Abdoulaye Yero Balde, oo musiɗɗo mooɗon, amo annduɗon, jonnoowo ɗee kumpite Pulal, tabutuɗo Buumaya fewndo ɗoo, ka hoɗo amen Fanta ɗoo, binnde ɗii gookiiji, ɗii kulaaji, ɗii banndooji, ɗii deemuuji, ɗee fuyaaje, oo buuto bey e ko waytata non. Min e majji ka mi woni ɗoo, min woɗɗondira. Mi nanay hito majji jemma, mi nanay ñalorma, mi nanay bimbi, mi nanay kiikiiɗe fewndo ɗoo non. Ka Fuuta gaa, ko hiwgol e wawgol e ɓorgol tiga e liilugol woni ko mi tawi gaa, ko e ɗun mi woni e jinndude. Meɗen hiwi, meɗen ɓorde tiga, meɗen wawde maaro, meɗen liilude. Haray mi weltanike on, mi jarni on. Muuyi on si ko ɗun muuyi, en isaaji aroyin ɗoo kadi. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ko Balde Info o musiɗɗo mon, jeyaaɗo ka commune de Bentali Mele, Fanta Buumaya, tabutuɗo Fanta Buumaya fewndo ɗoo, woni ko ɓattino on. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.